kasi ng mga sila na isuspindir ang Sa komunidad. tahog ng mga isyu sa war on drugs, palagis man subot ang higit na Ang tubig baha noong binabot pa sa lampag na magiging Siya na anas tinong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, LG Pasig naghatod ayuda para sa mga nabiktima ni Bagyong Christine sa siyudad kang Naga. Mga estudyante sa siyudad kang Naga balik eskwela na sa aga. Mag-live-in partner na taga Dasmariñas, Cavite, arestado sa drug buy-bust operation sa Pasakaw, Camarines Sur. Ambulansya kang LG Lagunoy na inbuelto sa road crash. Diyos marahay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Lokal na gobyerno kan Pasig naghatod ayuda sa syudad ni Naga para sa mga naapektaran kan Bagyong Christine. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Sa flag raising ceremony na ginibukas sa Bagong Aga, pinag-anunsyar ang tabang na itinao kan lokal na gobyerno kan Pasig na pinagresibi ni Mayor Nelson Legacion asin kan City Treasury Office. Nagpasalamat man si Mayor Nelson Legacion sa tabang na itinaw sa Seinda. Susuki Mr. Retchie Tugawin kan Pasig City Mayor's Office, bako lang syudad ni Naga ang matatauan in 1 million pesos, kundi pati naman ng ibang probinsya sa Bicol Region na grabe ang naging epekto ng nakaaging bagyo. Naghatid lang po kami ng konting tulong po para sa mga mamamayan ng Naga City. Last week po, naaprubahan ng Pasig City DRRM Council at nitong nakaraang Lunes din ay formal ding na naaprubahan ng aming City Council yung pagbibigay ng financial assistance sa ilang mga LGUs na apektado ng Bagyong Christine. Kasama po dito ang Naga City. Sa buong Bicol po, nariyan din ang LGU ng provinces of Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon, and Albay. Yun yung isusunod namin ihahatid. Pero nauna po kami muna dito sa Naga City bilang kaisa-isang city na nabigyan ng financial assistance. Lahat po ng mga nabanggit na LGUs ay may tig 1 million pesos mula sa mga mamamayan ng Pasig. Daiman ini ang primerong pagkakataon na nagtabang LGU Pasig sa ibang lugar. May nakatagama man subot na budget para sa pagtabang ninda sa ibang lugar sa panahon kang kalamidad o rugna sa mga grabing naapektaran. Simula 2019, nakailang pamimigay na rin po ang Pasig City sa mga LGUs na nakitaan natin na talagang apektado. Hanggat may declaration ng state of calamity po ay magbibigay ang Pasig City. Alam ko po 2019, 2020, 2021 may mga naibigay na. Hindi ko lang kabisado kung ilan, pero we've done that before already. And this is not the first time, probably not the last time, pero sana nga hindi kailanganin. Yun naman yung mahalaga doon, hindi kailanganin gawin dahil nakahanda ang mga mamamayan natin. Apwera kang 1 million pesos na tabang, nagtao man ng LGU Pasig ng 5 sample ng emergency go bag na dakulang tabang sa mga residentes para mapadali ang pagtago kan sa mga importanteng gamit sa panahon na may kalamidad. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Padago sa mga Bareta, 71 na pamilya na may 510 na individual ang nag-ebakwar sa Triangulo Elementary School ninhuli sa Bagyong Nika. Susugki punong Barangay Raymond Arevalo. Tulos na nag-ebakwar sa indang mga residentes ninhuli sa takot na baka bahaon liwat sa indang mga harong. Naging leksyon naman sa indaan nangyari kan Bagyong Christine. Mayo man subuot problema sa relief goods, ninhuli tapadagos man ang pagtao sa inda kan lokal na gobyerno kan Naga, pati naman ang hali sa pribadong grupo. Iguaning 71 families, tapos 510 na individuals. Siyempre kawali mga aki, mga kung ano-ano pa. Si Reason, nagtatakot, si Trauma, na naidudot katong Inot, katong Marce. So, pag sabi na may bagyo, lipat tulos sila. And glad, maray man na si Pamuno ang kang Triangle Elementary School, Kamang Barbs, nag-okay tulos. Always welcome ang kamo. Bako po sa pagkuya, siyempre every time na masabi day inabot. Harambugan po yan. Gabos po na pamilya igi inabot, may sobra pa. Kasi dakol sinagtabang, bako apera sa situations kang syudad, kang angat buhay. Gawa pong mga private entities na nagtabang. Sa iba pang Bareta,
Sa tahaw kan pagmaigot kan lokal na gobyerno kan Naga na malinigan asin mahakot ang mga basurang nawalat kan Bagyong Christine, haros daiman ini maubos-ubos. Inihuli ta matapos mahakot kang LGU ang mga basura, may bagong basura giraray na iniluluwas ang mga establishmentong nahuring maglilinig. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Christine Reyes. Mahihiling pa ang mga basura na nakatambak sa kasentruhan kan syudad ni Naga huli sa mga iniluluwas pang basura kan mga nagrirelinig pang mga establishmento. Kung kaya day matapos-tapos ang paghakot ka mga individual na nagtarabang para mapalinig liwat ang sentro kan Naga. Susog kay Naga City Mayor Nelson Legasyon, may mga individual asin pribadong grupo pa ang nagpapadarang tabang sa syudad para mas maparikas ang paghali asin paghakot ka mga basura. Challenge man po giraray ini. Lalong-lalo na dakol sa nagtatabang po ka ito na nagpurol ina ang kanya-kanyang lugar. Halimbawa po Sogon, nakasarong sima naman po ito. Itong Phil Eco, iyo naman po, sarong sima naman po ito. Nakahali na po ito kan Sabado. And nagpapasalamat po ako sa inda, siring man si mga padagos na nagtatabang, puon pa from day one, sagod nun yan, yaraon pa. So ay kayan itong ikipahe po kan lokal na gobyerno kan Naga, dump truck saka payloader. Nagpasabi po ako sa BAC, Bids and Awards Committee, na mag-emergency procurement. Taigwa naman po kitang budget para sa duwang additional dump trucks for the year. Ang sabi ko po sa inda, may deliver tulos, takaipuhan. Ang problema da supply. Pero kung igwang may mahanap, mapadeliver po tulos kita, tanganing makatabang. So, in 3 to 4 days time. Aldaw bang ginaman ang paglinig asin doble na sa oras ang saydang ginigibo para mahiling naan magayon na resulta kan saydang pinagpagalan. Pati ang mga drainage system ang sayda namang pinaglilinigan, huli tadig din nagkatiripon si mga basura na inatong kan tubig baha. Aldaw banggi ang clean up na ginigibo ta. Pag banggi apoy sa clean up may kasabay na flushing. Ang katuwang tapo sa flushing kay ito DPWH and Bureau of Fire. Ang Bureau of Fire, although pag aldaw, pwede man po sila sa mga eskwelahan. And nagaway, pinakiulayan ta po yan. Nagka-problema lang po duman sa itong chinputong dahil si gamit po nila. Nabaha man po. Pero igwa kitang 3 hanggang 4 na flashing team. Pagkakabanggi po iyan. Sa Barangay Triangulo, dakol pang basura na kaipuhan mahakot. Sa Roman ini sa tinututukan ni punong Barangay Raymond Arevalo asin kasi ang mga pag-iriba. Sinabi kay ini na may mga nagpapadarang truck para mahakot ang mga basura asin sa tabang man kan lokal na gobyerno kan Naga. Siguro kung makanyang kamo sa likod kong ini, yaon dyan itong zone 4 na halos Smoky Mountain talaga. So ito ang pigatarabang-tabangan mi yan. Nag-connect na ako sa situations kang syudad, kay Mayor Son, pigatabangan kami sa SWMO. Tapos may mga dati akong mga friend, din na may mga sadiring aggregates, arog yan. So nagpadara sila sa mga trucks. Tapos ang syudad, grabe ang support. Bako man suba-suba. Sa gulbay bayanihan system pa igdi. Sindama na mabibenepisyo ang kainin. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Canzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nagpuuna ang pagtao kang cash assistance hali sa lokal na gobyerno kang Naga, katuwang ang Department of Education. Kang nakaaging Sabado, ang Naga City School of Arts and Trades sa Barangay Sabang ang nainot ng nakaresibi kang cash assistance. Natawan naman ang Mabolo Elementary School asin Mabolo High School asin ini mapadagos hastagabos matawan. Nagpuuna po. Nagpuuna si pagtaon in cash assistance to affected families. Ang naging desisyon iyon na ang maging beneficiary kay ini 10 million man lang po siya. Ang iba kaya nagsasabi sana nga all. Pero kung sana all, baad pwedeng si mas nangangaipo, di ba? Si may kaya,
Si mga kaya man, si mga pwede man, nasinda na lang, ipaubaya na lang duman sa mas nangangaipo. Kaya, public school students po yan. And if it is related to education, aram taman, lalo sa mga binahang lugar, nagkawararan po yan in notebooks, mga papel, mga gamit sa eskwelahan. Kaya sinda si mas nangangaipo. So, public school, elementary, and high school. Sa iba pang bareta, lifted na ang suspension of classes sa gabos na level sa syudad ni Naga. Ang memorandum ni Naga City Mayor Nelson Legacion, balik na sa face-to-face classes ang mga estudyante sa agang Martes. Huli kan marhay na kamugtakan kan panahon. Alagad may poder subuot ang mga pamayukan eskwelahan na palawigon pa ang suspension kung kinakaipuhan para sa seguridad kan gabos. Sa pagbabalikan news break, mag-live-in partner na taga Cavite arestado sa drug buy bust operation sa Pasakaw, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Number 3 kang Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng mga sila na isuspender ang Sa pinagkas. taho kang mga isyu sa war on drugs, palagis man subutang higit na Ang tubig baha, nung binabot pa sa lampag na magiging Dahil siya naanas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCS CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dagom sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, natapos na kanakalihis na simana ang sarong bulan na exercise kasangga 2024-2 sa 9th Infantry Division Philippine Army, Camp Elias Angeles, San Jose, Pili, Camarines Sur. Inipinagpartisiparan kan 300 na soldados kan 9th Infantry Division Philippine Army as in Australian Army na may obhetong mapapusog ang relasyon asin pakanood kan parehong grupo. Tinawanin positibong reaksyon ni Brigadier General Pashley, Commander kan 1st Combat Brigade, ang resulta kan nasabing training. Naging bisita man sa nasabing okasyon si Major General Leodovich Guinness, Vice Commander kan Philippine Army.
Nagtapos ang seremonya sa sarong maugmang budol fight. Sa satuyang police report, naimbuelto sa road crash ang ambulansya kan Lagunoy, Camarines Sur kang nakalis na aldaw na Sabado sa Barangay La Purisima, Nuevo, Ocampo, Camarines Sur kan mabanggaan kaini ang likodan na parte kan sarong Isuzu forward truck na pasiring sa Pili, Camarines Sur hali sa Tigawon, Camarines Sur. Ang ambulansya kan Lagunoy na pinagmamaneho ni Patrick Narvato. May lunad ding duwang pasyente pasiring sa Bicol Medical Center ang inilipat nin ibang ambulansya para madaratulo sa ospital. Isinabay naman darahon sa ospital ang driver kan ambulansya, pati ina ang sarong miyembro kan MGRRMO Lagunoy, huli kang inabot na tama sa saindang lawas matapos ang road crash. Sa iba pang police report, posibleng umabot sa kabangang milyon pesos ang kantidad kan iligal na droga na nakumpiskar kan mga tauhan kan Provincial Intelligence Unit, Provincial Police Drug Enforcement Unit, as in Municipal Drug Enforcement Unit kan Pasakaw, Camarines Sur sa mga sospek na sinda alias J kan Barangay Victoria Reyes, Dasmariñas, Cavite na pinagkokonsiderar na high-value individual asin ang kaibahan kaining si alias Lea kan Barangay Dato Ismael, Dasmariñas, Cavite na newly identified sa illegal na droga. Na-recover subuot ki alias J ang sarong large size asin duwang medium size plastic sachet nin subuot shabu mantang sarong medium size heat-sealed transparent plastic sachet nin subuot shabu ang na-recover ki alias Lea. Nainot na kaini aabuton sa kantidad 22,000 pesos ang nabakal na shabu sa mga suspetsyado. Padagos pa sa mga police report, 15 plastic sachet na may laog ning pinagtutubudan shabu asin sarong plastic sachet ning subuot illegal na droga na nabakal sa kantidad na 500 pesos ang na-recover asin nakumpiskar kan mga operatiba hali sa Police Station number 6 sa suspect na si alias Christian, 42 anyos, mayong trabaho asin residente kan Barangay Balatas, Syudad ning Naga. Ini matapos ang ginibong anti-illegal drug buy-bust operation kan suod maghapon. Nasa kustudiya ngunyan kan Police Station number 6 ang nasabing suspect. Mga tugang 44 days na sana, Pasko na! Ang Christmas countdown na inihatod sa Indo Canaga College Foundation Home of the Champions, leap into the future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw may follow ang sumuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga News Break. Number 3 kang Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa pinagkas. tao ka mga isyo sa warong drugs, palagis man subutang higit na Maan tubig baha. Noong hinabot pa sa lampag na Siya na anas tinong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. News Break.